Добрый вечер. Добрый вечер. А что это у вас за фон такой интересный? А что, вам не падабаецца ці што? Не, вельмі падабаецца. Гэта наш прэзідэнт ды наш дзяржаўны сцяг. Галасавалі за яго? Не видишь просто. А, так там ёсць тое, што не патрэбна. А што там не патрэбна? Стужка чорная. А что тебе не устраивает? Мне не падабаецца. Чаму? Па-першае, тое, што ён яшчэ дзеючы прэзідэнт маёй краіны. А ён легітимны ці не? Гэта... А чаму не? А хто яго прызнаў, якія краіны свету? Ну, а які табе патрэбны? Ну а якія прызналі? ЗША. А дакажы мне гэта. А чаму прэзідэнт ЗША прыязджаў да яго, каб Прэзідэнт США прыйшоў у Беларусь да Лукашэнкі. Калі? А калі? Не ён сам, ягоныя дыпламаты. Он Прыязджалі Ну, да а чаму яго, сам не каб прыехаў? вызваліць. Начнем с того. А чаму ён не прыехаў? Можа, ён не паважае Лукашэначку ці што? Слухай, так ты падвінься, дай ему, хай ён сядзе, пакажа свой твар. Чаму ён баіцца паказаць свой твар у кадры? Не хочет. Ну Нас глядзі, свобода. чаму ты не секушка, а ён секун? Просто Чаму он не- дрэшчацца? Ну хай пакажа свой твар, мне цікава на яго паглядзець. А чаму ты сядзіш у другой стране? И в очках. Дзе я ў Беларусі, я ў Новай Гуце, у меня VPN стаіць. Ну. Смотри, очки и кепка. Ну, скажи свой адрес. Свое имя, фамилию, отчество. Не, ну зараз, а ты пойдзеш на мяне настучыш, ну і да мяне КДБ прыйдзе. Ну, ты же ты стукач, стопроцентный, бацечку паважаю, стукаеш. Яшчэ я не удзіўлюся, як ты з'яўляешся мусарам звыклым, ну. Дзе ты працуеш, ну? Подожди, подожди, подожди. Подожди, Мусор. кажа. Чаму ты баішся? Пакажы, хай людзі ведаюць сваіх герояў, ну, У што? тебя какая-то странная экспозиция на заднем фоне. Смотри, у тебя белорусский флаг. Ну, да. ну, По большому Лукашенко счету. у него типа помер. Типа, ты понимаешь, что в целом у тебя диссонанс сзади? Ты за или супер? Але так ты размаўляла за мной беларускай мовай, так размаўляй по-беларуску за мной. Я могу размаўляць на У белорусской него мове? флаг перевернут. Але мне... Складана вельмі, хіба так? Короче, друг. С І таким які табе друг тамбовскі волк табе, маскаль табе друг? Ты, далеко не в Беларуси. Дзе я ў Беларусі, Новай Гуце, ну. Сюда дороги нет. Я табе подсказку даў. Не будет. Ну нічога, мяне прыйдзе полк Кастуся Каліноўскага звольніць мяне, не перажывай. Не будет тебе сюда дороги. Ты Чаму, с такой чаму ты так позицией, вырашыў? друг, останешься либо там, либо если сюда приедешь, ты далеко не уйдешь. Бацечка наш запыліўся. А давай я тебя на видео. А Пуцінку паважаеце? А? Телефон. Зачем? Зараз. В очках. Да, В очках. Так я же говорю, он не въедет больше сюда. никуда. Сікуха, чаму ты свой твар не паказваеш, Сікуха? Неосознанность, низкую социальную ответственность и... Гэта ў цябе нізкая сацыяльная Отсутствие ответственность. аналитического ума. Да, Дакажы мне гэта. ума. Ты, друг, Не, печально. я не ведаю. Не Всё, один а вы сёння святкуеце свята ці не? президенту в мире. Вы сёння никогда свята святкуеце ці не? Свята святкуеце сённяшняе ці не? не будет ни к одному Мы сёння святкуем дзень волі, ну не, сёння дзень волі ў нас, ну не? Мы святкуем. Чьей воли? Беларускай волі, дзень волі. О, наш, о, давайте выпьем. Каб Лукашенко и Путин сдох, каб российские военные мальчики ў трусиках вернулись из Украины живые, здоровые, но без ног, без рук и без яичек. Слава Украине, героям славы. Жыве Беларусь, жыве вечна. Погнали. А, яшчэ слава Збройным силам Украины. Погнали. Что ты тратишь свою жизнь? А что мне? Так я сегодня святкую, у меня свято, что такое? Что вам не падабаецца? Если честно, тебя даже чуть-чуть жалко. Ты тратишь свою Очень. жизнь на такую хуйню. Чаму мне жалко? Знаешь. Ну, вось я вас показываю, меня украінцы паглядзяць, на Збройны сил Украины заданачыць. Хлопцы, дзяўчаты, гэта донат.